Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 10 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Transpor i ankor pe rankontre difikilte pour ganny wayleave ouswa permisyon pour devlop e fer proze lo later prive, e sa i rezon akoz ki annan retar pour konplet serten proze semen. Sosyete Konservasyon bann Zil pe dekouraz okenn aktivite imen lo ban Derrick Farquhar, en fenomenn ki mark formasyon en nouvo zil. Independence School in anons son seri aktivite pour komemor 30yenm laniverser sa lekol lannen prosenn. Touzour dan nouvel, Sosyete Labib Sesel in lans de volim zistwar kourt sorti dan Labib an Kreol. Annou war bann detay sa bilten aprezan. Wayleave ouswa permisyon pour gouvernman devlop e fer proze lo later prive i ankor en defi, sirtou pour Minister Transpor. E avek sa proze semen dan kat distrik dan Sid ek Was Mahé, Minister Transpor pou bezwen en total 447 wayleave. Sa i pli gro proze ki sa minister pe fer e i pou kouver en total 17.2 kilomet semen. Anse Boileau, Baie Lazare, Takamaka ek Anse Royale i sa kat distrik dan Sid ek Was Mahé kot Minister Transpor pe fer proze pour amelyor semen. Sa bann proze i enkli fer bann lenfrastriktir tel ki semen pyeton, elarzi semen pour transpor, met bus stop e met poto lalimyer pour nonm enn de. Pour fer sa bann lenfrastriktir, sa minister pou bezwen 447 wayleave avek diferan propriyeter dan sa kat distrik. Si nou pa ganny 100% wayleaves, premye, nou pou ganny 30%, akoz 30% i later gouvernman. Dezyenmman, si nou ganny lanmwatye sa ki reste, sa pou anmenn nou apepre 60% kot nou kapab fer pavements. Selman nou pou kapab resurface 100% sa bann semen, nou pou kapab refer bann bus stop, nou pou kapab sanz tou lalimyer, nou pou kapab anpes bann flooding, savedir nou kapab fer bann bridge, tou keksoz. Sel keksoz ki pou mank nou lo sa bann bout kot nou pa ganny konsantman, se ou pou war pavement i fini en bor. Apre, i rekomans lo en lot later. Apre, ou pou trouve kekfwa pou napa ase road widening e pou ariv lenkonvenyans. Marie-France Doglé, en zabitan Valmer dan distrik Baie Lazare, i parmi bann dimoun ki'n aksepte pour siny wayleave. Pour Madanm Doglé, sa proze i enn ki neseser, pa zis pour son fanmir, me pour lakominote Baie Lazare antye. Mon ti remarke pour dir sa semen i vreman etrwat, e ler ou annan bann gro transpor dan semen, i vreman en lenkonvenyan. Ou bezwen sot dan rigol, ki parfwa ou kapab kas lazanm. Prezan mon'n zwenn DA, mon ti pe dir li pour dir met sa problenm devan li, ki dir mwan pa trakase Marie-France, byento dezyenm faz pou vin fer, e sa semen pou ganny aranze. Nou'n pare pour nou siny sa lagreman, e nou a fer sa lagreman ansanm ki ler zot ava fer sa travay, ki zot kapab met en pti miray, pa demann en miray o, zis pour bar sa later pour anpes degrennen, sirtou kot sa gro lateras. Me pa tou dimoun ki pare parey Madanm Doglé. Se pour sa rezon ki en group zofisye Minister Transpor in konmans al dan sa kat distrik pour koz avek bann propriyeter pour eksplik zot benefis en tel proze. The duration pour nou ganny en wayleave i vary, it depends. Sometimes i annan bann owners ki willing pour donnen, and i vitman. So, but selman i annan ki parfwa ki ou bezwen fer de trwa vizit pour kapab convince zot pour dir sa bann proze i pour benefis distrik. Spesifikman pour South Coast ek West Coast Project, most, mazorite later prive i pran plis sa ki dir pavements, which nou pe esey convince bann owners pour dir i pour benefis pour, for example, marmay lekol. So, si zot kapab donn en pti bout, mazorite pa plis ki 1 met pour antre lo later dimoun. So, nou esey convince zot pour dir sa i pour benefis distrik. Souvandfwa, letan gouvernman i antre dan bann tel tranzaksyon, bokou dimoun i ekspekte ganny konpansasyon. Minis Derjacques i eksplik pozisyon gouvernman lo sa size. Nou lapros se pa pour donn okenn larzan konman konpansasyon. Ki nou pe esey osi fer, se si par egzanp obor semen i annan en pti boundary wall ki vreman ou later pou grennen, si nou fer road enlargement, nou ava ed ou fer sa boundary wall. Si i annan en bridge ki vreman i pa adekwa, nou pou reinforce sa bridge. Si i mank en bus stop pre kot ou lakour e i neseser, nou ava met sa bus stop. Si i mank lalimyer pour zanfan aswar, ouswa ou madanm, ouswa ou menm ou pe al travay aswar, nou pou met lalimyer. Alor, i pa larzan, me i bann plis konfor dan ou lavi. Se sa nou lapros. E lo size Land Acquisition Act, en lalwa ki donn gouvernman pouvwar pour pran e devlop en morso later prive ki pou ganny servi dan lentere piblik, Minis Derjacques i dir ki sa i en dernyen opsyon pour gouvernman. Si i ariv en keksoz ekstrememan grav, kot i neseser, i napa lot opsyon, pou bezwen annan land acquisition. Selman sa gouvernman, akoz son prensip, i vreman en dernyen keksoz ki i pou fer, e pour le moman nou pa pe mazin land acquisition. Nou lapros se pa koumsa. Nou lapros se korperasyon avek consent from the owners. Si en zour, par egzanp, i ariv en land acquisition osi, i pa pour ki en later an antye ki ganny acquire, zis sa bout obor semen pour sa public purpose, savedir pour sa public footpath, ouswa pour sa road enlargement. Ou pa kapab pran en arpan pour servi 20 square meters, 20 met kare. Sa i pa posib. Alor, si en zour i ariv enn, ouswa de, kot i vreman neseser, kot napa lot opsyon, i pou en pti bout later, zis pour, par egzanp, road enlargement avek footpath. Lezot landrwa kot sa minister pou bezwen wayleave pour fer serten proze semen i Beau Vallon, Bel Ombre, Anse La Blague ek semen Pasquere Praslin, pour nonm enn de. E zisteman, lo size lagrandisman semen Anse La Blague, Praslin, Minis Derjacques i dir ki sa proze i enn kot zot pe rankontre bokou difikilte kot i konsern wayleave, akoz propriyeter sa bann later i anvi vann, me gouvernman napa sa larzan pour aste sa bann later. Laba i en problenm i annan bokou lannen, apepre 20 an, kot i annan negosyasyon avek gouvernman, avek son bann propriyeter pour donn sa semen, pour nou kapab fer road enlargement, pour donn later. Nou pa ankor sikse akoz propriyeter i anvi vann son later avek gouvernman. Me gouvernman napa plizyer milyon pour al peye pour aste later pour fer road widening. Sa i donn mwan sa loportinite pour mwan demann ankor tou bann propriyeter, regard semen avek pavements konman zot par, konbyen zot pe kontribye pour pep Seselwa. Nou tou nou servi semen, nou tou nou servi trotwar, nou tou nou al lo bus stop. Alor, pa bezwen mazin ki ou pe al rod konpansasyon, me vwar li konman ou kontribisyon pour lepep Seselwa. E nou'n kontakte plizyer dimoun Anse La Blague lo sa size wayleave e propriyeter ki'n aksepte pour koz avek SBC e Christopher Mancham. Dapre Msye Mancham, gouvernman pa pe respekte lalwa kot i konsern devlop later prive pour lentere piblik. Civil Code 545, i dir ou ki ler ou pran later for public use, ou bezwen, konman en gouvernman, pey fair compensation. Aret fer tou sa bann kalite manboulouk up and down, kot nou pe dir dimoun donn later pour nanryen. Gouvernman pa donn later pour nanryen. In demann mwan pour donn 8800 met kare par lao 40 000 met kare. Sa i fer 48 800 met kare. Deza zot in pran 40 000 met kare zot pe servi. Mon pa'n ganny peye pour sa. La i le 8000, non, non, non. Okenn konpansasyon nou pa'n ganny. La i le 8800 met kare ankor. Eski gouvernman in ofer ou okenn konpansasyon pour sa extra ki'n demann ou la? Zot in dir mwan zot pa kapab peye. Mon'n demann zot en bout later Mahé, zot dir zot pa kapab donnen. Zot pa kapab fer nanryen apard ki demann keksoz, pas laket, demann keksoz pour nanryen. Eski ou pare pour donn gouvernman ankor later pour agrandi? I kapab pran kantite ki i le, selman swiv son Civil Code, pey fair compensation. Azir konman en gouvernman responsab. Sosyete Konservasyon bann Zil pe konsider ban disab Derrick obor Farquhar konman en laboratwar natirel pour etidye formasyon bann zil ek formasyon bann lekosistenm. Menm si i pa'n ganny proteze ofisyelman, sa lorganizasyon non-gouvernmantal pe dekouraz okenn aktivite imen lo sa ban disab. I annan gran posibilite ki sa ban disab i ava evantyelman vin en nouvo zil. I annan en nouvo zil ki pe formen otour atol Farquhar, en ban disab ki'n ganny batize konman Ban Derrick, ki'n ganny son non dapre en bato kargo ki ti annan en crane abor, koni konman en derrick, ki'n koule pros obor. Sa ban disab ti aparet en kou an gran apre larive siklonn tropikal Fantala an Avril 2016, e pe kontinyen grandi depi sa letan. Dan mwens ki 10 an, son siperfisi in vin 25 fwa pli gran, sorti 0.3 ektar pour vin pros 8 ektar konmela, ki ekivalan wit laplenn rugby. Pour met li an perspektiv, sa ban disab konmela i mezir anviron 700 met longer e anviron 40 met larzer. Sosyete Konservasyon bann Zil i vwar devlopman Ban Derrick konman enn ki enteresan pour lasyans. Ban Derrick pour nou, sa ki enteresan, i pour nou i vreman en laboratwar kot nou kapab fer letid pour gete ki mannyer bann zil i devlope e ki bann prosesis ki fer ki zil i devlope. Ban Derrick, par egzanp, konman nou dir li, ti konmanse par en ban disab ki ti anba delo sale. E firamezir akimilasyon later, disab lo la, apre siklonn Fantala, kot ti annan bann gro arive disab, pour premye fwa dan bann 2019, in konmans vin en zil ki menm ler lanmer i plen, i reste en zil. Savedir i pa ganny kouver ek delo. E la, ti konmanse 2019, e ozordi nou konmans ganny vezetasyon ki'n arive lo zil e lezot zannimo. Alor pour nou, i vin en laboratwar akoz nou kapab gete ki mannyer devlopman zil i arive, ki bann premye lespes ki arive lo en zil, ki mannyer zot arive, e kwa ki fer ki en sandbank i stabilize pour finalman vin en zil. E lefet ki napa predater lo sa bann disab, parey lera oubyen sat, e lefet ki annan zarbis ki pe pouse, sa in atir plizyer koloni zwazo maren pour vin fer zot nik e osi lezot lespes. Sosyete Konservasyon bann Zil i krwar ki prezans bann zannimo ek plant i enportan dan devlopman sa bann disab pour li evantyelman vin en zil. Sa ki nou'n war, e vi ki Derrick Sandbank i napa lera, nou'n konmans ganny bann zwazo ki'n konmans vin ponn lo la, bann tortidmer osi in konmanse pour vin servi sa landrwa, e la nou konmans war bann lezot zafer, parey bann sipay, bann solda, bann lezot krab, loulou, ki'n konmans ariv lo sa zil osi. Alor, zwazo i zwe en rol enportan dan formasyon bann zil, akoz parey nou konnen, laplipar nou bann zil lontan ti ganny mine pour guano. E guano i sa bann ekskreman ki bann zwazo i fer, e sa ler i melanz ek disab, i fer konmsi, i fer ki nou dir bann guano rocks, bann pave, bann ros pave. Alor, en fwa ki ou konmans ganny bann zwazo, zot konmans ede pour fer transformasyon disab vin pave, osi zot konmans anmenn bann nutrients lo sa zil ki fer ki apre bann pye dibwa i konmans enstale. Par egzanp, Derrick Sandbank, nou'n konmans deza war bann pye dibwa parey bwa taba ki'n konmans pouse. Ozordi, annan bann ki'n vin 1 met, 2 met oter deza. Alor, tou sa la pe ede ki sa vil, son vezetasyon, son zwazo, tou sa la pou, konman dir, i pou fer konmsi sa disab vin parey en siman, konmans form bann blok pave pour ede pour stabiliz sa bann zil. Menm si bann disab Derrick i pa tonm anba okenn progranm proteksyon formel pour lemoman, lefet ki pa en zil, me en bann disab, Sosyete Konservasyon bann Zil i pe toudmenm sirvey de pre ki pe arive dan sa landrwa pour limit okenn aktivite imen. Enn de fwa par mwan nou seye pour al vizit landrwa, fer letour ek bato, servi GPS pour gete si son i pe vin pli gran, si i pe vin pli pti, osi al ater, gete bann plant, mannyer zot pe devlope, ki kantite lespes i annan, e zis bann monitoring koumsa. Alor, e bann monitoring, be nou pa pe plant nanryen lo zil, nou pa pe anmenn okenn lespes, nou pe vreman les li ariv natirelman. Tou zil, dimoun annan drwa al lo high water mark, akoz i in the public domain. Nou, nou pa anvi ki dimoun i konmans vin lo sa zil, senpleman parski parey nou dir, en laboratwar, okenn enfliyans imen i kapab vini, ki petet bann lespes i kapab vini ek zot, lera, bann zafer koumsa i fasil pour zot vini dan bato. Alor, pour nou, i ti a pli bon si dimoun pa ale, akoz i annan risk ki arive dimoun, i annan bann lespes ki pou arive, ki pa ti pou ariv natirelman, e dan sa ka la, i pou afekte mannyer sa zil i evolye. Lo tou nou bann zil kot nou travay, nou ICS, nou sey veye pour bann zafer parey poaching, ek bann aktivite koumsa. Bann disab Derrick i pa le sel ki'n formen otour Farquhar. I annan osi en lot ki apel Banc de Sable, ki annan 50 an e ki konmela in ganny klasifye konman en zil. Kestyon lo si bann disab Derrick i pou evantyelman vin en zil pou depan lo lafors lanatir. Bann formasyon bann disab i arive en pe partou Sesel. Menm si ou get dan Marine Park, obor Ile Longue e Ile Rond, i fer plizyer lannen ki bann bann disab ki vini, ki ase permanan. I vreman fonksyon de, bon, en sanzman klima i kapab zwe en rol kot i annan bann pli gran frekans bann storms ki vini, akoz i sirtou pandan bann gro tanpet ki ou ganny sa kantite disab ki kapab arive pour form sa bann striktir. Avek lemonn ki pe kontinyelman evolye, i annan peser Pralen ki vin pli inovativ, zot rod lezot fason pour vann zot pwason. Tradisyonnelman, laplipar dimoun i kontan aste zot pake pwason lo bazar avek bann peser, kot la zot ganny en enteraksyon lo kalite pwason ki zot pe aste. E zot menm annan sa opsyon fer peser netway zot pwason, depandan kote ki zot in aste. Me avek lemonn ki pe kontinyelman evolye, bokou dimoun pe rod en fason pli konvenab pour prepar en repa. Avek bann pwason ki'n fini grate, netwaye e fer file. Konmela avek bokou devlopman, i annan diferan fason pour prezerv pwason e ou kapab ganny sa bann prodwi pwason san bezwen al bazar. Msye Darrell Green, en peser sorti Pralen, in vin avek sa konsep pour pakte e vann pwason kazye. Msye Green i lapes son bann pwason li menm, kot apre i netwaye, pakte e anvoy Mahé. I dir ki in antre dan sa biznes akoz in vwar ki i annan nesesite pour en tel prodwi ek servis. Mon'n vwar pour dir Sesel, nou sistenm vann pwason ti en pti pe outdated, ou kapab dir. Konmela i annan en kantite dimoun ki reste dan flat. Nou sistenm se ou al bazar, ou aste en pake pwason, prezan pour ou anmennen. Me mwan, mon'n deside pour al en pti pe pli devan avek sa. Mon'n fer en fason ki sa kliyan ki aste sa pwason, sel keksoz ki i annan pour fer avek sa pwason se kwi. E mon'n vwar pour dir i annan en demann pour prodwi koumsa. I dir sa i en sans pour bann zenn konn bann diferan kalite pwason ki nou annan. Mon bi se fer Seselwa konn nou pwason. Mon asir ou ki plen zenn konmela, ler ou demann li ki pwason, i a dir ou makro, karang, kordonnyen, bourzwa, zob. Sa zot limit. Me i annan en kantite pwason ki vreman bann bon pwason ki Seselwa pa ganny access avek. Parey kalanm. Bann dimoun i kontan pour fri, pour fer parey stew. Lyon pour griye, i annan lyon ki zot fer bouyon, me selman i bann pwason ki tradisyonnelman ou pa pou vwar lo bazar. Son lizin kot i fer preparasyon son pwason i baze kot son lakour menm. Menm si la i letan vann swet, i toultan annan prodwi pour vann akoz i toultan annan pwason ki in lapes pandan botan. Apard pake pwason, Msye Green i osi vann pwason sale, en lot son prodwi ki an gran demann. E kliyan i apresye bokou kordonnyen sale. Msye Green i dir ki i annan en kantite demann pour bann prodwi pwason e lans en lapel avek bann peser pour mazin dan sa direksyon. Mon pa aste pwason pour mon revann. Mon pwason ki mwan mon al atrape, mon netwaye, mon pakte, mon vann. Mon pa depann lo lezot peser. Akoz konmela pour ou fer en biznes dan Sesel, fodre ou depann lo ou lekor. Akoz mon konnen mon kapab garanti sa ki mon pe prodwi. E mwan mon krwar pour dir en bon pe dimoun Sesel ti devret osi mazin lo sa laliny e fer parey dan bann distrik, dan bann supermarket. Msye Green i ankor pe al lapes li menm e i dir ki i ganny bokou led avek son bann pti zanfan. Trwa lekol pou rekomans zot larantre normal apartir Lendi le 18 Septanm. Sa i lakres Beau Vallon ek Bel Ombre e osi lekol segonder Anse Royale. Minister Ledikasyon i dir ki sa i akoz travay renovasyon ki ti komanse pandan vakans kot sa bann lekol pankor terminen. Dan en kominike i dir in pran sa desizyon pour sekirite e byennet tou etidyan ek travayer kot lekol. Sa bann lekol in servi zot platform virtyel pour enform bann paran. Larantre trwazyenm term dan tou lezot lekol gouvernman i Lendi, le 11 Septanm, savedir demen. Independence School in lans en seri aktivite pour son 30yenm laniverser lannen prosenn, me i pe konmans son bann aktivite la, e sa pou ale ziska Out 2024. Direkter Independence School ti lans sa bann aktivite pandan en seremoni kot sa lekol yer apremidi. Parmi bann envite kot sa levennman ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e lezot zofisye sa minister, e osi Minister pour Finans, Naadir Hassan. Eric Lebon, en etidyan Independence School, i sant sanson avek tit I Love My School, ki'n konpoze pour konpetisyon sanson 30yenm laniverser Independence School. Zisteman, in sant sa pandan seremoni lansman en seri aktivite pour komemor sa laniverser ki pou selebre an Out lannen prosenn. Eric in ganny pri larzan konman ganyan sa konpetisyon. En lot aktivite ki'n organize pour sa lokazyon i konpetisyon logo. Krina Gontier in sorti trwazyenm, Omera Mathieu dezyenm e Taral Basadia in ranport premye pri. Sa logo ti ganny devwale pandan sa seremoni. Direkter Independent School, Andy Esparon, in koz lo bann sikse ki sa lekol in fer e plan pour lavenir. Firstly, and one of the largest or biggest achievements in my view, is that over its existence, the school has expanded and attracted students from all backgrounds in the country. Secondly, we have also continued to expand our Cambridge curriculum, making us a fully Cambridge school from primary to A levels. And for the first time this year, students will be doing checkpoint tests in S3. Actually, we aren't quite a fully Cambridge school. To do so and complete the Cambridge curriculum will require us to offer the new Cambridge Early Years program. And I am pleased to say that we are now in the process of being assessed for this, which we hope to start in January of 2024. The school has purchased music instruments in order to set up a school band, which I am sure will feature and take part in our anniversary celebration in August next year. And if we want a theme for the anniversary year, I will choose Marching On. Because we are marching on, as we continue with our expansion program, soon we will be opening our new swimming pool and early next year, a new multipurpose sports hall. Lo son kote, ansyen direkter Independent School in partaz en pe listwar sa lekol avek bann ki ti prezan. Independence School was established in May 1993. The school welcomed the first group of 60 pupils. Their parents and teachers started interacting on a daily basis. The first important and critical task was to highlight the strategy and objectives of the school to attract interest and, more importantly, secure financial support. Whilst there were a number of ad hoc meetings with various interested partners, it was only in early February that a steering committee of some 12 people was formed. It was in the first meeting that it was agreed that we proceed with the registration of the school, which was now possible because of the mechanism set up by the then minister responsible, the Minister of Education, weeks after the act was passed. And we received our first certificate of registration as a private school on 22nd February 1992. By then, we had already identified a suitable property, which we then leased, and this is exactly where we are today. That original house that was below this building and that was replaced very recently, about 2 years ago, by this present building. Apre sa seremoni, ti annan en cocktail pour bann envite kot zot in ganny sans enterakte avek kanmarad e pas en letan ansanm. Avek bi fer li pli fasil pour bann zanfan Seselwa lir e konpran Labib, Sosyete Labib Sesel in lans de volim bann zistwar ki sorti dan Labib an Kreol. Se Fon pour Zanfan ki'n finans sa proze ki Raymond Onésime in tradwir e Peter Lalanne in fer bann desen. I aprezan bokou pli fasil pour bann zanfan Seselwa lir e konpran Labib. Sa i avek de nouvo volim bann zistwar kourt sorti dan Labib. Sa de liv i an Kreol Seselwa e ranpli avek plizyer desen, touzour avek bi atir bann zanfan pour lir. Sa de liv in en travay anviron en an edmi kot Raymond Onésime in dedye son letan pour tradwir li e Peter Lalanne li in fer bann desen ki vin avek. Madanm Onésime i dir ki sa de liv i enportan pour ki bann zanfan i konpran Labib pli byen. Nou ti pou fer en liv san zistwar pour bann zanfan. Be letan nou ti'n met li ansanm, nou ti war pour dir tro gro, manrmay pa kontan lir gro gro liv. So nou'n fer li an de volim. I bon pour bann ansenyan ki fer Sunday school, ouswa larelizyon dan lekol. Sa i ideal. Ouswa bann paran menm avek zot zanfan, ler ou pe montre zanfan parol Bondye. I annan refleksyon ki zanfan i fer, i annan bann aksyon ki i bezwen fer, i annan bann desen, tou sort kalite aktivite pour li fer, e byensir i annan lapriyer, bann pti lapriyer ki aprann ouswa ki eseye fer li menm. En propozisyon pour fer en lot proze, e mon krwar mon pou antreprann sa proze, be sa i lannen prosenn. Se Sosyete Labib Sesel ki'n deryer sa proze, e finansman in sorti kot Fon Zanfan. Chairman sa sosyete, Paster Eddie Payet, i dir ki i ekspekte ki sa de liv ava ede lev nivo moral bann zanfan. Petet i annan zanfan i pa ganny sans lir Labib, e nou fer keksoz ki en pti pe enteresan pour zot, pour kapab ed zot. Akoz de nos jours, nou pa oule nou zanfan i al swiv bann move semen. Nou ed zot moralman pour zot kapab annan keksoz pour zot aprann, regarde, e sa i ava ed zot an kantite. Byensir, pour bann denominasyon kretyen, sa i en bon nouvel, sirtou bann ki fer laklas Labib pour zanfan. Reveran Kale i dir ki sa de liv i ava ede ki bann zanfan i grandi byen avek parol Bondye. I enportan pour zanfan depi zot pti ganny sa lenstriksyon, ganny sa bon gidans, e mon krwar sa de liv i pou ede pour fer sa arive dan lavi nou bann zanfan Seselwa, pour zot annan Labib dan zot porte, dan en langaz ki nou koze toulezour, zot santiman pour parol Bondye i ava devlop plis, e nou priye ki i ava ed zot anmezir zot grandi. Sa de liv i an vant kot laboutik Sosyete Labib Sesel, Itolene Complex. I annan 60 an depi ki Happy Youth Club ti formen. Pour mark sa lokazyon, bann manm sa klib in mont en legzibisyon portre. Sekreter Zeneral Happy Youth Club, Georges Volcere, i dir ki sa legzibisyon se pour fer piblik vwar komansman Happy Youth Club e son levolisyon. Happy Youth Club i enn parmi bann pli vye batiman an vil. I ti ouver le 7 Septanm 1963. Sa klib i en landrwa kot plizyer zenerasyon zennzan, parey manm sa klib i apel zot, te anmize pandan sa dernyen 60 an. E pour selebre sa laniverser 60 an, Sekreter Zeneral sa klib, Georges Volcere, i dir ki ansanm avek bann manm, zot in deside mont sa legzibisyon portre. En seri portre ki montre depi komansman konstriksyon sa klib ziska ozordi. Sa klib in konstri lo en morso later ki Lanmisyon Katolik ti donn en group zenn anba gidans defen Frer Montavon Imier. Bon, sa legzibisyon nou'n organize akoz pour selebre 60 an laniverser klib, depi ler klib ti formen. Prezan nou pe fer sa legzibisyon as part of sa levennman. Anmenmtan osi pour nou envit dimoun, pour fer dimoun vwar komansman Happy Youth Club, ki mannyer i pe ale e kwa ki nou pe fer. Bi prensipal ki klib ti ganny formen, se ke pour nou anmenn bann zenn, retir bann zenn lo larout piblik, si ou le, kont bann move lenpak. And nou fer bann levennman sportif. Donk, malerezman, ozordi zour, nou pa fer okenn sport an deor. Nou fer zis bann dart, bilyar, domino, and so on. Sa ki enteresan, enn parmi bann pli vye manm sa klib, Dawson Sinon, i dir ki Happy Youth Club pa ti konmans kot i ete. Happy Youth Club pa ti konmans isi. Isi nou'n fer klib. OK? Happy Youth Club, ler ou anvi konnen, i ti konmans, mon kapab dir ou, kot Gordon Square. Nou ti annan nou apepre 10, 12 marmay. Nou pa pou kapab nonm ou tou akoz i annan bann in mor osi, i annan bann vivan. E zenn zan i ankor vivan, i annan 93 an la, li menm li pli vye dan nou bann. Apre i annan Gabriel Kilendo, li osi ankor vivan, me selman i pa kapab marse. Nou annan Harry Dokter osi, dan bann pe al ganny 80 an, sanmenm sa lannen menm. Mwan menm, mwan dan bann 79 an montan. Savedir, ou war nou sa klib, son bann manm i vye. Akoz ler ou pe ganny tou dan 60 an. Ler ou ganny 60 an, pour ou antre manm, ou ti bezwen 18 an. Savedir ki napa dimoun ki la, fodre i annan 78 an. Savedir tou sa bann apre in vin apre. Sa klib in touzour esey son mye pour organiz plizyer aktivite pour atir bann zenn. Toudmenm, Sekreter Zeneral ansanm avek Msye Sinon, i annan gran krentif ki lavenir sa klib i sonm, an partikilye avek zot bann manm ki pe vyeyi. Lavenir Happy Youth Club la, mwan mon war son lavenir i pa tro shine, pa tro zoli. Akoz napa ase bann zenn zan ki le vini. Pour de rezon mon pa konnen, kekfwa zenn zan konmela i kontan zis lo soz, lo, koman apel sa, mobile, lo internet, bann zafer. Zot pa pou kontan kekfwa bann domino, menm dart la par egzanp. Ou pa war bokou ki vini. Non, biyar, sa ou ganny enn de ki vini. E apard sa, parey dam, ou pa war, konmela pa war preski dimoun depi COVID in vini, in tap nou, nou ti aret zwe dam, la, konmela dam osi pa vini. Sa legzibisyon pou ale pour plis ki en semenn. E se avek nouvel enternasyonal ki nou termin bilten pour tanto. Dan en pti moman, nouvel spor avek Vitana. Pas en sware agreab pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.